E Devleskoro mir tumencar, phralalen, phenjalen. Ko akava video ka kera lafi baši i dar. I Biblija but puti vakerela amenge ma dara, ili ponekogaš javere lafencar vakerela amenge deka na trebela te dara, nego te ovel amen doverba ko Devel. Amen sarine isi amen ponekogaš problemi baši dar, neli? Amen but lesno džanaja te dara. Baši disavi situacija, na primer, ko to životo. Ili baši idnina, so ka ovel, baši ti familija nešto, baši to sastipe, baši pare, baši buti, ili but javera bukja isi, neli? Ponekogaš stvarno isi nešto opasno. Ponekogaš šaj nane, ponekogaš isi amen samo misle, sugestije. Ama bez razlika baši soske, o Devel na mangela amen te dara. Isi jekh but poznato zapoved amenge, ko Isus Navin, 1-va glava, 9-to stiho. Pišinela agjaar: Еве, ова ти заповедам јас, биди цврст и храбар, не плаши се и не се ужасувај, зашто Господ твојот Бог е заедно со тебе, каде и да одиш. Akava, znači, romane te vakerav nakratko, akava zapovedinava tuke: ov cvrsto hem hrabro, ma dara, soske o Gospodari tlo Devel zaedno tano tuja, kote hem da te dža. E akana, akaja zapoved sine bašo Isus Navin, ko Purano zavet, neli? Ama isto važinela amenge da, avdive da. Hem but puti povtorinela pe ki Biblija asavke lafija. Na trebela te dara. Nane samo deka koga daraja nane amen mir andre. Neli, ponekogaš koga isi dar našti sovaja, na mangaja te ha. Hem nane samo deka nane amenge šukar. Nego isto agjaar koga daraja, našti te šuna taro Devel sar so trebela. Našti šunaja sar mangela te vodinel amen. Hem šaj but te grešina, ako keraja nešto tari dar. Ili ako sigjaraja, keraja jekh odluka tari dar, soske daraja. Hem šaj te kera problemija, pa da poviše problemija šaj te kera. Hem amenge, hem e javerenge da. Ama najvažno, o najbaro problemi so isi koga amen daraja, na sikavaja sajgija, na sikavaja čest e Devleske. Ko jekh način koga daraja, amen uvredinaja e Devle. Soske sikavaja deka nane amen doverba ki leste. Ko životo trebela samo jekh te dara. Te dara samo taro Devel, ko jekh način. Neli, te sikava leske strahopočit. Te pazina te šuna le. Koga džanaja so mangela o Devel, na primer, hem namerno na keraja adava, ili namerno odbinaja le, togaš trebela te dara. Mora te dara. Soske o Devel džanela te kazninel, o Devel džanela te kerel amenge hari disciplina, ako amen siem leskere čhave, za da amen te irana amen ko Devel. A javer ništostar te na dara. Džanaja deka na trebela te dara, but puti šunaja adava. Ama sar? So te kera, za da te na dara? Priznajnaja, neli, deka amen korkori našti te na dara. Mange, sar slabo manuš, but i normalno te ovel man dar baši but bukja. Adava avela mange but prirodno. Znači, me korkori našti te na darav. Sepak, dikhaja ki Biblija, o Devel vakerela amenge but puti: ma dara, ma dara. Sar šaj te na darav? Nane preku mi sila. Me so trudinava man, so but zoralo sium, na. Nego isi duj bukja, duj točke, so mangava te objasninav tumenge avdive, hari podetalno, sar te na dara. Prvo, i prvo točka, te džana koj tano amaro Devel. Te pendžara le sar so trebela. Hem dujto, amare jakhja te oven sekogaš sprema ko Gospodari, sprema ko Devel. Dobro, te irana amen o prvo, I prvo točka. Za da te na dara, prvo, mora te džana koj tano amaro Devel. Ako tu pendžareja tle Devle, koj tano, so kerela, savo i tano, nikogaš nae te dara. Ma te bistra baši adava so vakergjem okova puti ki tema, ko javer video baši duhovno borba. Deka but puti i borba tani mande ki godi. Mora te džana hem te verujna koj tano o Devel, za da te na pera. Adava i amaro temeli. Dobro, so potočno te džana, hem so potočno te verujna. Prvo, amaro Devel kontrolirinela sa. Sa so isi ko akava sveto, apsolutno sa. Na značinela adava deka sa i ugodno leske. Isi but bilačhe bukja, so nane ugodno leske. Na značinela adava deka sa i ov sar so mangela. Nego nane ništo, akava značinela deka nane ništo van tari leskiri kontrola. Nane ništo slučajno ko amaro životo, ko akava sveto, ništo nane slučajno, nane ništo so ov našti te sprečinel, isi le plani bašo sa, čak o bilačhipe so isi ko akava sveto. Ov ko jekh način dopuštinela adava. Soske isi le pobaro plani baši sa. Ov kerela nešto šukar. Isi jekh but šužo stiho ko Daniel, ko Purano Zavet, Daniel, 4-to glava, 35-to stiho. Ka čitinav tumenge gadžikane. Жителите на земјата се како ништо. Тој постапува според својата волја со небесната војска и со земните жители. Никој не може да ја запре неговата рака или да му рече: „Што правиш?“ Znači, o beng nane posilno olestar. O manuša, lengere plajna, lengiri politika, sa so isi le, nane posilna lestar. Amaro grevo čak, amaro nasvalipa, nane posilno olestar. Ov sa kerela sprema leskiri volja. Hem na samo odova, isto agjaar, but i važno te džane deka ov mangela tut. Znači, oja, ov sa kontrolirinela, ama so ako o Devel kontrolirinela sa, a na mangela tut? Adava i but strašno. Ama ov mangela tut. Ako tu sian leskoro čhavo, ov but mangela tut sar manglo čhavo. Čak ako na sian leskoro čhavo, ako panda na poverujngjan ko Isus sar to Spasiteli, ov mangela tut, ov rodela tut, ov mangela tut te ave ki leste. Znači, ov mangela tut. But puti šunaja adava, šunaja deka ov mangela amen, šaj džanea adava ki ti godi, šaj džanea but lafija na pamet baši adava, ama dali džanea akava čačipe ko to srce, ki ti duša, deka to dat mangela tut. Hem deka ov biringja tut. Angleder te sozdajnel pe o sveto, te ove leskoro čhavo, hem te služine leske sprema leskere šuže plajna, ov biringja tut. Hem adaleske amen da ole mangaja le. Znači so, akava Devel, so kontrolirinela sa, so isi le šuže plajna bašo sa, ov kerela sa baši amare šukaripaske. Oja, ov kerela buti, ov te proslavinel pe, džanaja adava. Ama isto agjaar sa so kerela, kerela amare šukaripaske. Sar jekh but šukar dat. But puti kergjem lafi taro Rimjajna, 8-to glava, 28-to stiho. But poznato stiho akava, palem ka čitinav tumenge. Но знаеме дека сите работи содејствуваат за добро на оние кои го љубат Бога, кои се повикани по неговата намера. Znači, Romane, džanaja deka sa o bukja kerena buti zaedno, baši šukaripaske okolenge koj mangena e Devle, znači amenge. Okolenge koj tane povikujme pali leskiri namera ili leskiri volja. Znači, phralalen, phenjalen, mora akava čačipe te khuvel but hor amende ko srce. Koga isi tut dar baši idnina, na primer, so ka ovel, so ka kerel akava manuš, so ako akava, okova, te pamtine akava stiho hem akava čačipe. So ako nešto pharo ovela tuke? Nae sostar te dara, soske to dad sa kontrolirinela hem ov mangela tut. Ov kerela akava ili dopuštinela akava te šukaripaske. Soske te darav? Te ovel nešto, džanaja deka ov kerela buti. Isi le plani, nešto but šužo te kerel, so tu šaj akana našti dikhea. Ili šaj ov mangela te koristinel tut baši leskoro carstvo, nešto. Te ove tu jekh but baro blagoslov e javerenge. Znači, ov mangela te kerel buti, te kerel blagoslovija preku tute. Ama koga tu daraja, tu faktički vakereja Devleske: Devla, ili na sian dovolno mokno, ili tu na mangea man. Znači, nane javer. Na mangaja te uvredinaja e Devle agjaar, ama agjaar keraja koga amen daraja. Oja, ko momenti šaj but i pharo, ama tu sian leste ko vasta. Nane sostar te dara. Ni baši adava so isi akana, ko momenti, ni baši idnina. Dobro, javer so trebela te džana baši amaro dad. Neli, keraja lafi baši adava so trebela te džana baši amaro dad, sar jekh temeli, za da te na dara. Javer so trebela te džana, deka ov i amaro pastiri. Amen šaj sarine džanaja akava stiho, Psalm 23, prvo stiho: O Gospodari tano mlo pastiri, ništo nane te falinel mange. Znači, but poznato stiho, neli? Amen but šukar džanaja akava stiho, ama dali khuvgja akava čačipe amende ko srce? Ov i to pastiri. E akana so kerela jekh pastiri? Prvo, ov vodinela e bakren. O pastiri tano odgovorno te vodinel len jasno, glasno, ola te džanen kaj te džan hem so te keren, ko pravo momenti. Znači, nane o bakro odgovorno te mučinel pe but, za da te doznajnel so mangela o pastiri. Nego o pastiri but šukar džanela jasno te sikavel lenge o drumo, e bakrenge. Znači, na trebela te dara soske na džanaja kaj te dža ili so te kera. Nekobor dive angleder kergjum lafi jekhe phraleja ki Indija. Ov phengja mange deka isi le but puti isi le dar baši akava, koga trebela te rešinel nešto ili te odlučinel nešto, darala te na grešinel ko adava. Ama phengjum leske, o Devel i to pastiri, udžar le, ov džanela so hem sar te vodinel tut, ko asavko način za da tu te ove sigurno. Na deka ka sikavel tuke celo plani, na, šaj naj te sikavel tuke sa, nego šaj ka sikavel tuke samo o naredno korako. Ama adava i dovolno tuke. Hem ako akanaske nane jasno so te kere, udžar le, udžar le, ka ovel jasno ko pravo momenti. Znači, te ovel amen trpenje. Dobro, javer so kerela o pastiri. Ov zaštitinela e bakren. Stalno isi životnija, neli, so mangena te aven te han len, e bakren. Šaj isi čora so mangena te čoren len. Ama o pastiri na dozvolinela adava. Isi but citatija ko Psalmija, kaj so pišinela deka o Devel i amaro štiti, ili amaro than garajbaskoro. Ov i sovršeno pastiri amenge. Nane jekh momenti koga ov na arakhela amen. Nane momenti koga ov sovela ili dikhela ko javer hem o beng ko adava momenti avela lela amen. Na, amen siem garavde telal ko leskere paka. Isi jekh but šužo citati ko Psalmija isto, Psalmi 91, 4-to stiho. Pišinela: Ka arakhel tut ple pakencar. ka garave tut telal oleskere paka. Oleskoro čačipe tano štiti hem arakhela tut. Dobro, javer so kerela o pastiri. Ov dela e bakren sa so i lenge potrebno. Te han, te pien, te odmorinen pe, te soven, ma te oven previše ko šudro, ko kham ili ko bavlal. Znači, ov džanela soj potrebno lenge hem dela len sa ko pravilno, ko pravo momenti. Neli, adaleske pišinela: Ništo nae te falinel mange. Ko adava psalmi 23. Koga isi amen o Devel sar amaro pastiri, nane te falinel amenge ništo. Hem nane than baši nešto te dara. Isi jekh šužo stiho ko Kolosjajna, 2-to glava, 10-to stiho. Bašo Isus pišinela: И вие сте исполнети во Него, кој е глава на секое началство и власт. Znači, Romane, hem tumen sien ispolnime ki leste, koj tano šero sekole načalstvoske hem vlast. Adale lafea ispolnime, mangela te vakerel deka isi amen sa. Ništo na falinela tumenge ili amenge. Soske o Isus spasingja amen, hem o Devel akana ikerela amen, arakhela amen. Tut, isi tut e Sveti Duho, e Devleskoro Duho, ki tute. Ako sian e Devleskoro čhavo, preku vera ko Isus, sar to Spasiteli. Znači, e Devleskoro Duho tute andre, isi tut. Plus isi tut o Devel o Dad, o semokno Devel, so arakhela tut pe mokno vastea, hem na samo tut, nego kontrolirinela sa so ovela ki akaja phuv. Ov kontrolirinela o minato, idnina, sa. Hem isi tut o Isus, to Spasiteli, koj mangela tut. Kaj tano o Isus akana? Ko Rimjanite 8-to glava, 34-to stiho, vakerela deka ov i tano od desната страна на Бога и се застапува за нас. Znači, tari desno strana taro Devel, o Dad, hem o Isus zastapinela pe baši amenge. Znači, kerela e Dadea lafi baši amenge. Molinela pe baši amenge, faktički, pe Dadeske. Hem isto agjaar džanaja deka o Isus tano amencar. Soske vetingja, neli, ko Matej 28-to glava, vakergja: Me sium tumencar ko sa o dive dži ko krajo e svetoskoro. Znači, preku leskoro Duho ov šaj te ovel hem ko nebo, hem akate amende, hem amencar, celo vreme. Ake adava da but i važno, te na bistra, phralalen, phenjalen, deka o Devel nane amaro pastiri duraldan, nane deka ov i upre, but dur amendar, amen siem akate korkori tele, nego ov i amencar, ov našti popaše te ovel. Ko Isaija 41, 10-to stiho pišinela: Не бој се, зашто јас сум со тебе. Не обрнувај се исплашено, зашто јас сум твој Бог. Јас те крепам и ти помагам, те потпирам со победничка десница. Znači, ma dara, soske me sium tuja. Ma te našave ti nadež, soske me sium to Devel. Ka dav tut sila, ka pomožinav tut, ka ikerav tut me silno, pravedno vastea. Znači, phralalen, phenjalen, ov i tuja. So isi te dara? Znači, te pendžara amare Devle, phralalen, phenjalen, adava i but važno. Ov kergja hem panda kerela amenge, za da amen te živina ko šalom. Ako džanena adava lafi, adava i jekh evrejsko lafi, so koristinela pe but ki Biblija. Šalom, so značinela mir, spokoj, hem deka sa isi tut, na falinela tuke ništo. Hem adaleja šaj te na dara, adaleja šaj te sova mirno, te ovel amen mir. Isi jekh but šužo stiho ko Psalmi, 4-to Psalmi, 8-to stiho. Спокојно ќе легнам и ќе заспијам, зашто само Ти, Господи, ми даваш да живеем во безбедност. Znači, ko mir ili ko šalom ka pašljovav, hem ka sovav, soske samo tu, Gospodar, dea man te živinav ko bezbednost ili sigurnost. Ma te bistra akava citati, phralalen, phenjalen, koga našti sovaja. But i skapoceno akava citati. Dobro, znači, mora te pendžara amare Devle, ako na mangaja više te dara. Ama isto agjaar, mora amare jakha te oven sprema ko Gospodari, ko sekovo momenti. Akaja i dujto točka. Znači, nane dovolno samo te džana, but i važno te džana, adava i amaro temeli, ama nane dovolno samo te džana. Ko Psalmi 25:15, pišinela agjaar: Mle jakha tane sekogaš sprema ko Gospodari, soske ov cidela len me pre tari mreža. So značinela adava, amare jakha te oven sekogaš sprema ko Gospodari? Adava značinela deka mi godi, mo vnimanie, me misle, nane sprema ko problemija so ka ovel, nane sprema ko manuša, na primer, te darav olendar, nego sprema ko Gospodari. Ako setinena tumen so ulo e Petarea, ko Matej 14-to glava, koga o učenikija sine ko brodi, sine but baro bavlal, branie bare, hem alo lenge o Isus, phirela ine ko more, upra ko more. Ov vikingja, vakergja e Petareske: Ava! Hem o Petar, veraja, iklilo taro brodi, hem ov počmingja isto te phirel upra ko more. Znači, veraja kergja adava, o Isus dengja le sila te šaj te kerel adava. Ov počmingja te phirel sprema ko Isus, ko more. Leskere jakha sine sprema ko Gospodari. Ama so ulo, koga počmingja te dikhel o branie, te šunel i bavlal, počmingja te daral, hem odma počmingja te perel. Hem o Isus astargja le, spasingja le. Adava i amenge jekh slika, sar te dikha sprema ko Gospodari, hem so ovela amenge ako na dikhaja leste, nego daraja, neli, ka pera. Ama o Isus sepak, akate dikhaja, o Isus tano milostivo. Ako počminaja te dara, ako počminaja te pera, ov sepak spasinela amen, ka astarel amen, ka spasinela amen. Dobro, mangaja amare jakha te oven sekogaš sprema ko Gospodari, ama sar? Prvo, preku molitva. Mora te ova stalno ko kontakt amare Devleja. Hem phralalen, phenjalen, pamtinena deka ov i amencar paše. Ma te molina amen sar te phene ov i but dur, teško te šunel amen, mora točna, posebna lafencar, na, ker le lafi slobodno, ov i tuja. Hem ov isto ka kerel tuja lafi, ka vakerel tuke so trebela te džane, so trebela te šune olestar. Te dikha duj but važna citatija baši akava, ko Filipjanja 4-to glava, 6-to hem 7-to stiho. Pišinela agjaar: Ma sekirinen tumen baši ništo, nego ko sa preku molitva hem rodiba te oven blagodarna, hem vakeren anglo Devel odova so valjani tumenge. Hem e Devleskoro mir, so nakhela upreder sekoje godi, ka arakhel tumare srcja hem tumare misle ko Hristos Isus. Dobro, so isi akate? Ma te sekirina amen, ma te dara, nego preku molitva te vakera anglo Devel odova so valjani amenge. Ili te vakera adava so mučinela amen. Vaker leske o problemi. Hem muk o problemi othe, muk le ole te kerel buti. Sar te molina amen, akate pišinela, te oven blagodarna. But i važno, phralalen, phenjalen, sar molinaja amen, savo stavi isi amen ko molitve. Blagodarna siem, čak koga isi baro problemi, koga isi baro pharipe, soske amen već džanaja koj tano amaro dat. Hem džanaja so kerela. Džanaja deka ka kerel buti, deka amen siem leskere bakre, leskere čhave. Ov i amaro pastiri, amaro dat. Hem soj o rezultati, ako sa mukaja leske ki molitva? Pišinela deka e Devleskoro mir, so nakhela upreder sekoje godi, neli, našti svatinela pe, nane logično, nane normalno. Asavko mir ka arakhel tumare srcija hem tumare misle ko Hristos Isus. Dobro, isi panda jekh šužo stiho ko Psalmi, 27-to glava, 14-to stiho. Nadin tut ko Gospodari, ohrabrin tut, neka ovel cvrsto tlo srce. Oja, adžiker le e Gospodare. Znači, phralalen, phenjalen, koga isi dar, koga mangela adaja dar te khuvel tute ko srce ili ki godi, trebela odma te dža ki leste, ki molitva, hem te ohrabrina amen oleske ko prisustvo. Ponekogaš trebela te adžikera le hari, te da hari vreme oleske ki molitva. Hem ov ka del amen sila, ka ohrabrinel amen, ka cidel amendar adaja dar. Ko Psalmi 34, 4-to stiho pišinela: Me rodingjum e Gospodare, hem ov šungja man, ikagja man tari sa mi dar. Znači, te roda le, phralalen, phenjalen, ki molitva, hem ov ka ikavel amen tari dar. Mesto i dar ka del tut sila, vera, doverba, radost. Hem ka dikhe o šuže bukja so ka kerel ko to životo, hem ki ti familija. Dobro, javer so šaj te kere za da te jajkja te oven sprema ko Gospodari? Šaj te čitine ili te šune i Biblija. Isi but šuže citatija baši to šukar dat, baši molitva, baši dar. Šaj te šuna len ili te čitina len. Šaj te šuna o psalmija so prevedingjem. Ako mangea poviše taro adava, šaj isto te čitine o javera psalmija, gadžikane. Ko psalmija isi but, but, but šuže stihija, šuže lafija baši dar, te na dara, hem soj tano o Devel, koj tano o Devel amenge, deka ov i amaro štiti, deka arakhela amen, deka šaj te garava amen ki leste, asavke lafija isi but. Isto gilja, ili te šuna, ili amen te giljava. Ama najšukari, ako isi gilja so slavinena e Devle, a na okola so vakeren, na primer, baši me muke, mo pharipe, me asva, soske mange te jakha te oven sprema ko Gospodari, a na sprema tute hem te problemija, neli? Dobro, panda duj stihija ka čitinav tumenge. Dujto Timotej, prvo glava, eftato stiho. Soske o Devel na dengja amen duho darakoro, nego duho silakoro, mangipe hem samokontrola. Znači, ov na dengja amen duho darakoro. Nane amen asavko duho amende za da te dara. Neli, o Devel očekujnela deka nae te dara. Adava i normalno. Očekujnela deka o Sveti Duh, neli, o duho e silakoro, mangipe, samokontrola, deka ov ka kerel buti. Hem na trebela taro ništo te dara. Javer stiho so manglum te čitinav, Jovan 14:27. Ви оставам мир, ви го давам мојот мир. Не ви го давам како што го дава светот. Нека не се вознемирува вашето срце и нека не се бои. O Devel neka blagoslovinel tumen, phralalen, phenjalen. Amin.